Remember the Sabbath to keep it holy. Selamat pagi sereta selamat Hari Sabat ngagai semua ke bisi begulai enggau kami ba semayang online Sabat tu. Sabat tu inya Sabat kelapan dalam kuarter tiga 2021. Begulai enggau aku, Sonia, deka ngiring dalam atur semayang kitai sehari tu. Kitai deka ngempunka sesi Sekolah Sabat enggau lagu puji-pujian iya ti deka diiring Saudari Molly, udah nya kitai deka ninga berita misyen iya ka dibacha Saudari Ratna lalu kitai deka begulai enggau Pastor Delkens David dalam pelajar Sekolah Sabat. Aku dah nentu nitihka Jesus. Aku dah nentu nitihka Jesus. Aku dah nentu nitihka Jesus. Ku enggai nikah, ku enggai nikah. Dunya di belakang, rekang di mua. Dunya di belakang, regang di mua. Dunya di belakang, regang di mua. Ku enggai nikah, ku enggai nikah. Ka nuan nentu nitihka Jesus. Ka nuan nentu nitihka Jesus. Ka nuan nentu nitihka Jesus. Anang nikah, anang nikah. Enggai pen orang aku ka nitih. Enggai pen orang aku ka nitih. Enggai pen orang aku pen nitih. Ku enggai nikah, ku enggai nikah. Selamat pagi enggau selamat Hari Sabat. Nyadi batang berita misyen kitai pagi tu iya nya main buol sup enggau Tuhan ari Nunavut, Kanada. Nunavut nya meh endur ke pemadu baru sereta besai ba utara menua Kanada. Menua Nunavut tu didirika ba taun 1999, lalu enda mayuh orang diau ba menua nya. Endur nya jauh bendar, bekampung enggau bebukit. Iya semina ulih dilawa ngena bilun enggau kapal tauka bot. Ti tempat nya bisi raban mit orang Seventh-day Adventist. Shirley tu indai beranak dua, siku lelaki lalu siku indu. Lalu gawa nyadi indu misi ba pusat bandar Nunavut, Iqaluit, ti ngundan dalam 8000 iku mensia. Kami mindah kitu taun ke udah ari Pond Inlet ti bisi semina 1800 saja orang di menua nya, lalu menua nya tunga ke utara menua Nunavut. Lebuh kami datai ba Pond Inlet, bisi sepintu orang Adventist ari Jamaica udah diau dia. Lebuh kami datai ba Pond Inlet, bisi sepintu orang Adventist ari Jamaica udah diau dia. Lebuh sida udah mindah. Semina kami sebilik aja Adventist ti agi ditu begulai enggau bala orang mayuh. Laki aku gawa ba pejabat perintah lalu semina aku aja indu misi ba menua nya. Enti kami enda ngereja sebarang pengawa, nadai mega pengawa tau nyadi. Tau disebut nya kami bisi kuasa marit orang bukai. Kami mega enggai ngena penuduk kami mejal orang pasal pengarap kami. Ari nya tadi, kami bejimat amat. Tang bisi mega sekeda utai ti dikereja kami, kami nubuhka kelab main bul ungkup sida ti indu ti beumur ari semilan ngagai 12 taun. Ba Pont Elet nadai bisi kelab main bul ungkup bala indu lalu kelab bul ti dikelala orang ba menua nya. Orang ke tuai pen berengkah meda bala indu ti biak enda segau-segau agi. Bala sida tu bisi tuju. Sida datai ngagai kelab bul tu belatih enggau bekaul enggau pangan diri. Chara ke bukai endur kami ulih besaksi ngagai orang di menua tu iya nya nengah kaul anak kami enggau nembiak ti bukai. Sida datai ke rumah kami bemain ba lemai Hari Lima enggau lemai Hari Sabtu. Kami mega ngaga gempuru sembiang maya nya lalu mai sida enggau kami. Kami begunaka rumah sembiang. Pengawa besaksi kami tejanggal ketegal ke nadai endur ke manah unggup begumpuru. Lebuh aku keterubah ngelawa Iqaluit beberapa taun ke lalu, kami bisi endur besembiang ungkup Hari Sabat ti endur kami nyediaka sup sereta pemakai ungkup orang ke nadai endur diau ba hari ti bukai. Kelas sekula Sabat Primari betemu ba rumah orang bukai lalu kelas ketiga betemu ba endur ti bukai. Sida ke besai tuai betemu ba endur gerija ti disiwa kami. Naka meh pemanah enti semua kami ulih gempuru ba siti endur ke besai ungkup kami nyembah Tuhan. Terima kasih ke udah nyeritaka pasal menua Nunavut, iya nya siti ari menua ti jauh di menua Kanada din. Sebagi ari pemeri Sabat ke-13 kitai kuarter tu deka dikena nirika rumah sembiang sereta mega pusat komuniti kena besaksi pasal Tuhan ngagai bala orang ba menua Nunavut. Terima kasih ke pemeri kita ba Sabat ke-13 tu. Terima kasih enggau selamat Hari Sabat, Tuhan merekat kitai semua. Shalom sereta selamat Hari Sabat sereta selamat pagi ngagai bala peninga kitai pagi tu. Lalu pagi tu begulai enggau aku Pastor Duncan David dalam pelajaran Suara Sabat kitai baka ke Sabat ti kelapan baka ke minggu tu. Nyadi minggu tu kitai sama berandau ka pasal pelajaran ti ke lapan ba kuota ditu tentang bebas deka belelak. Ba pelajaran kitai tu kitai deka meda uhh dua iti pekara iya nya cherita tauka chunto iya ukai diberi Bup Kudus tentang uhh pelajaran kitai baka pagi tu. Ba pelajaran kitai tu mega kitai deka betanya ka. Nama utai ke patut digaga kitai ngambi kitai bebas pengidup kitai ari utai ke ngasuh kitai tekua runding? Lalu pia mega tadi, nama ti ngasuh bisi penyakit ba tubuh, runding enggau pengarap kitai? Tauka kati ka kitai terima mengkang sakit enti kitai nitihka atur idup ti bepengerai? Lalu pia mega tadi, sebagai orang Kristian, bisi sekeda kitai enteri lemi. Bah, baka ni enggau orang ke lemi tu? Lebuh sida bisi napi penusah stres tauka tusah ati. Alu pia mega tadi kitai beratika dua chunto munyi ke sebut jaku tadi ke ba pun tadi iya nya pasal dua iti cherita ba Bup Kudus iya ke udah meri saut ti amat nyadi ngagai semua kitai. Nyadi ba pelajar kitai baka pagi tu kitai deka meda iya nya bebas ari dosa iya nya orang bajung enggau kaban iya. Dia kitai meda nama kebuah iya sakit. Kitai mega deka nemu baka ni kitai deka bebas ari asai salah tu tadi. Lalu pia mega tadi kitai deka meda pekara ti kedua iya nya bebas ari putus pengarap. Okay, kitai meda siti chunto iya nya Elijah atau ataupun Elia orang Tisbe. Iya ke ngelari kediri lalu enda ulih tadi uhh enda ulih lari laban kelalu lelak. Lalu dia kitai meda mayuh agi belelak ke bukai iya ke sebut dalam pelajar kitai tu. Nyadi kitai meda dalam pelajaran kitai ditu iya ti terubah iya inya kitai betanya ke nama kebuah sakit. Okay. Ti kitai meda dalam cherita keterubah iya dalam buku Mark 2 ayat 3 ditu iya meda empat iku lelaki datai ngagai iya mai orang siku ke sakit bajung. Kitai nemu semua cherita tu. Nyadi cherita tu tadi senentang siku lelaki iya ke mayuh ngereja dosa lalu ngujungka iya tadi nyau lumpuh tauka kena sakit bajung. Tak ti enda ulih digeraika ti kitai meda dalam cherita tu. Nya meh kebuah tadi iya tadi sampai empat iku bala kaban ti ngangkat iya ngiga Jesus kena apa nama nya ngasuh Jesus ngeraika iya. Ketegal iya tu tadi ke mayuh dosa, ngelanggar undang-undang Allah Taala, nyadi nya meh kebuah ke besai sekeda ari penyakit ke lebih agi ti besangkut paut enggau undang-undang pengerai tu. Ketegal iya ngelanggar undang pengerai, iya bulih penyakit iya ke enda ulih diubat tauka digeraika. Tang enti kitai meda ke ditu tadi, pun semua pemutus pemedis tadi iya nya ketegal dosa ti ngasuh kitai mensia sakit. Chunto, orang ti enda nginsap pen ulih mega sakit riman lempuang. Nama kebuah? Ketegal penyai udah nguasa dunya kitai. Orang bajung nya sakit ketegal dosa iya empu, tang iya tetemuka dua iku penyaup. Kaban iya mai iya berubat, lalu Juruselamat selalu sedia deka meri belelak ngagai sida ti begunaka belelak. Tu meh ti ke meda dipeda kitai, okay. Iya nya kitai beratika kebuah kitai tu tadi sakit. Tang enti kitai meda ari semua utai nya tadi, kitai tu tadi ngasaika diri empu tadi besalah. Tang bekeni ku kitai tadi ulih ngelepaska diri ari asai ke besalah. Dalam buku Mark 2 ayat 5, lebuh Jesus meda pengarap sida, lalu Iya bejaku ngagai orang ke sakit bajung nya, Anak, dosa nuan udah diampun. Okay, kita meda ayat nya tadi madah tak senang amat Jesus nyebut tadi dosa anak nya tadi udah diampun nembiak nya tadi. Iya kitai meda nya tadi nama respon dia? Jesus mutarka urat ti ngepunka penanggul ba pengidup iya. Bajung nya semina nyadika tanda ti ngasuh iya sakit nya gaya idup iya empu. Orang ke bajung nya perlu diampun lalu perlu dibebaska ari asai diri ti besalah. Nya meh utai ti digaga ti dikereja Yesus ngagai orang ke sakit bajung tu. Kitai meda dalam cherita tu mega, iya diampun lalu ulih belelak nitihka dikinginka iya. Udah nya penyakit iya nya tadi semina mimit aja nyeruga iya ti ulih ditatka iya. Tang Yesus ukai semuti ngampunka dosa, tang mega ngeraika penyakit bajung iya ke bisi ba anembiak tu tadi. Kitai meda Juruselamat kitai, Yesus Kristus iya ke selalu besedia meri kitai berelak dalam pengasih Iya, pemeri sereta pengampun. Nyentukka ba tengah-tengah pemerinsa kitai pun Iya tetap bisi enggau kitai. Ah, tu meh iya ke patut dipeda kitai lebuh Yesus iya ke nyadi pengerai kitai, iya ke meri pengampun ngagai kitai, iya meri ke apa nama nya tadi pemeri ngagai kitai. Taja pen kitai bisi penusah, iya tetap bisi begulai enggau kitai. Okay. Laban kitai nemu setiap iku kitai ke sakit tu tadi Tetap kitai berunding ngiga Allah Taala, laban Tuhan tetap nemu nama ke bisi dalam pikir runding siku-siku kitai, semina Iya aja nemu iya ke bisi dalam runding kitai. Okay. Nama utai dipikir kitai, nama utai digaga kitai, Petara semua nemu. Nya kebuah lebuh timpuh ke begitu, iya begunaka Petara. Petara nemu nyaut sampi tauka utai ke digunaka iya lebuh iya begunaka. Petara tauka bantu sereta tulung. Nya meh reti enti tadi. Enti ukai peneka ari nuan tauka sida ti tadi, kitai tadi ulih digeraika. Kitai minta pengasih Allah Taala nya tadi ngambika ngibur sereta ngelantangka kitai lalu ngadap lebuh kitai ngadapka pemerinsa idup kitai ba dalam dunya tu. Nyadi aram kitai meda dalam cherita ti kedua kitai iya nya senentang siku Anembiak Tuhan, iya ti setia, iya ti kuat pengarap, iya ti chukup manah. Okay? Iya ti kau dampih enggau Petara, iya nya Elijah. Okay. Di dalam cherita tu tadi kitai beratika utai ti dikerejaka Elijah tu tadi nitihka atur iya ke dasuh Petara. Kitai meda dalam buku Satu Raja 19 ayat ti ketiga. Elijah takut lalu rari. Iya mai orang gaji iya lalu mansang ngagai Berseba di menua Judah. Iya lalu ninggalka orang gaji iya nya dia. Kitai meda dia tadi, nama kebuah Elijah tu tadi ngelarika diri? Okay. Kitai nemu Elijah tu sigi memang famous tu chukup popular lebuh zaman nya kelia. Semua bala orang ke enda arap ke Petara nya tadi nemu siapa Elijah tu tadi. Laban sida iya tadi udah betanding okay, tentang bekeni pasal meri pemeri ngagai Petara sida iya empu. Ti pemeri sida nya tadi ditunu enggau api reti sida menang. Udah mayuh udah pekara ke udah digaga Elijah tu tadi belebuh zaman nya kelia. Nyadi Elijah tadi enda takut ke bala nabi palsu. Okay. Iya ngelaban semua bala nabi palsu masa nya nya kelia. Iya ke nyembah patung, iya ke nyembah macam-macam. Tang iya nya tadi ngelarika diri ketegal iya nya tadi kesal lebuh Queen Jezebel tu tadi ngemba deka munuh iya, ngiga iya. Okay. Iya ngelarika diri nadai temu tunga ketegal iya takut. Iya pansut ari menua Israel tang agi meh ngasaika enda selamat. Kati pengarap tudah Elijah tu tadi kurang tauka kurang pengarap iya tu tadi? Enda. Pengarap iya tegap munyi ke disebut dalam Satu Raja 19 ayat ke-10. Iya balat stres laban atur ti deka munuh iya dipejalaika. Kati enda irau, kati enda tusah. Seluruh nengeri nya begigaka Elijah deka munuh iya atas arahan Kuin Jezebel tu tadi. Lalu dia kitai meda nya tadi, iya enda ulih terenah runding iya. Enda tentu lantang ati, runding pun enda tentu lantang. Nya iya tadi begunaka pengelak iya laban tang iya tadi enda nemu dini endur tauka jalai. Iya baru ka ngelarika diri. Okay. Iya baru ka ngelarika diri. Tang ti kitai beratika ditu, okay, bisi pelajar ti beguna ditu. Kitai enda ulih ngakim sida ti lemi sereta ti benung kusut runding. Kitai patut meri peransang sereta mendingka sida tu tadi. Laban lebuh maya tu, sida iya enda ulih berunding laban ketegal mayuh amat Utai ke nyadi dalam pengidup sida iya baka ke udah nyadi ba Elijah. Okay. Pabila utai tu nyadi, siti datai, siti datai, penusah datai tadi, dia utai tadi ngasuh kitai tadi putus runding. Lebuh kitai putus runding tadi, nemulah kitai nama utai ke patut digaga kitai. Ditu kitai meda mayuh amat kes putus runding ba menua kitai tu ketegal Penyakit covid tu mayuh orang nadai kereja enda ulih tu lah utang lah semua nya tadi kena ngemundaka runding tadi ngemutus runding tadi munuh diri. Ah nya meh utai ke mayuh ti nyadi. Ti kitai meda dalam buku Satu Raja 19 ayat ke-4 ditu iya madah Elijah bejalai sehari nya ngagai menua puang lalu ngetu duduk belindung ba baruh pun kayu. Ngajih diri mati ku iya. Utai tu kelalu balat Tuhan. Ak ku iya besampi. Ambi nyawa aku, manah agi aku mati. Sampi iya ngagai Petara. Ngambika Petara tu tadi nyabut nyawa iya. Nyamai agi iya mati, ku iya. Ba enti kitai beratika ditu tadi, nama kebuah Elijah tadi ngambi pemutus iya bansa tu? Laban runding iya tadi, runding iya udah tekul, nadai ulih bepikir tentang nama-nama agi. Siti jalai dikena iya ngelepaska diri, iya nya mina munuh diri. A Nya utai ke dengka Elijah. Tang, ti kitai meda ditu, Elijah tadi nya berunding jai. Iya berundingka penusah sepengudah iya ngelarika diri sereta berengkah irauka sekeda pekara. Okay. Irauka sebengkah pekara. Tang dia kitai meda tadi engka iya udah ngerusak sekeda pemansang ke bisi, tang iya tadi lepas nya iya lalu berunding. Okay. Deka berenti ngemaduka diri, ngelarika diri ari penusah tu lalu bepikir enggau lebih dalam agi. Iya besampi munyi ke dalam disebut tadi nya sampi iya mina pandak aja. Pandak amat sampi iya tadi ya. Iya madah diri empu ngajih kediri mati. Okay. Utai tu kalau balat Tuhan ku iya nyambi nyawa aku manah agi aku mati munyi sebut dalam Satu Raja 19 ayat 4. Tang tu meh peluang Petara deka masuk champur dalam penusah enggau pengidup Elijah. Okay. Kitai meda nya tadi kadang-kadang kitai enda ngasaika Tuhan semak tauka engka kitai enti ngasai diri enda patut semak enggau Tuhan ketegal mayuh penusah enggau penanggul dalam pengidup iya ke udah nyadi ba kitai tadi. Taja pia, Tuhan selalu semak enggau kitai, merening kitai enggau penuh pengerindu sereta sayauka semua kitai. Nya meh kebuah tadi dalam buku Masmur 34 ayat 18 madah ngagai kitai, Tuhan diau semak orang ke tusah ati lalu ngidupka sida ti nadai agi pengadang. Ingatka nya. Kadang-kadang kitai mikir utai ke dikikir kitai tadi nya jalai iya ti muntang, jalai ti mudah-mudah, jalai kira jalai mati meh nya. Okay? Tang kitai enda kala tepikir yang Tuhan tauka Petara selalu begulai enggau kitai, selalu semak enggau kitai ngagai orang ke tusah ati sereta begunaka bantu. Nya meh iya ke nyadi. Okay? Tang kadang-kadang kitai beratika dalam pelajar kitai tu, kitai tadi perlu berunding panjai ngambika kitai nemu siapa Petara, sapa ke ngiring ngibun nyaga kitai ngelama tu ti enda Petara. Nya kebuah kitai enda ulih bepikir pandak. Pemikir pandak tadi ngasuh kitai tusah runding enggau kusut runding. Nya kebuah kitai patut ngelengka ke penusah enggau penanggul kitai tu beban pikir runding kitai ngagai Petara. Nyadi, reti nya tadi lebuh Petara meda penusah ke penanggul ke bisi ba Elijah, Iya nemu Elijah tadi perlu deka belelak lebih agi. Okay. Lebih agi belelak. Dalam buku Satu Raja 19 ayat 5, ditu iya madah ku iya, Iya gali di baruh kayu nya lalu tinduk. Tekala nya siku melikat lalu negu iya, lalu ku melikat nya bejaku, Dani, lalu makai. Tubuh Elijah tadi begunaka pengelak, makai enggau tinduk. Sebedau nya tadi, iya belelak ba pengarap. Okay. Udah nya baru iya deka besedia betemu enggau Tuhan. Okay. Laban kitai beratika Tuhan ngelakka iya tadi merening lalu ngiring iya. Okay. Tuhan meri iya pengawa ti baru, ti ngelantang sereta damai dalam pengidup munyi ke sebut dalam 1 Raja 19 ayat 11 ngagai 18. Kitai meda pengidup iya tadi enda padam naka nya. Okay. Lalu pia meh tadi kitai meda iya deka ngasuh ujan api ari surga ngiga 7000 iku orang ti deka idup baru dalam pengarap ba menua Israel. Sereta mega ngiga kaban baru. Cherita iya diujung enggau pejalai diri ti bai Allah Taala ngagai serega ngena kereta api. Okay. Kitai meda baka kereta api kuda nya mia. Okay. Kitai meda dalam cherita tu tadi ba pengujung iya Elijah tu tadi eh dibai Petara ngagai bejalai ngagai menua surga. Mayuh agi utai ke peda kitai ditu, kitai meda lebuh kitai ditinggang penusah, kitai patut belelak. Kadang-kadang ti kitai bisi penusah, manah agi kitai tinduk dulu. Udah kitai ni tinduk, kitai makai. Udah makai kitai tinduk. Tu meh siti terapi iya ke udah diberi ngagai kitai mensia ulih Petara lebuh kitai beratika kitai empu. Okay. Lebuh kitai bisi penusah, apabila kitai bisi stress, orang mayuh makai tinduk. Utai nya dani tinduk. Okay. Tu meh siti terapi ari Petara iya ke udah nyadi ba Elijah. Makin petang sereta sekut pengidup kitai, kitai perlu makin semak ke Tuhan ngambika kitai ulih belelak ba Tuhan. Tu meh Pelajaran ti manah amat ungkup kitai. Lengka ngelama tu kitai enti lelak dalam pengarap kitai, lelak dalam pengidup kitai. Kitai perlu berehat, perlu bisi awak endur kitai enti muai semua pengelak dalam pikir enggau runding enggau tubuh kitai. Awakka kitai enti ulih berunding enggau manah lepas nya. Laban siti utai ke perlu kitai iya kitai perlu lebih agi cergas dalam pengidup kitai pabila kitai udah bisi endur napi ke bala penusah enggau penanggul dalam pengidup kitai. Ok nyadi naka tu aja pelajaran suah sabai kitai iya ke madah ngagai kitai pasal belelak. Ok belelak lalu bebas ari belelak tadi kitai nemu semua ti ke patut dikereja kitai. Arap ke semua kitai ti ulih muai pengelelak kitai dalam timpuh PKP tu awakka kitai mega ulih ngaduka semua utai lebih agi jaku Petara tauka utai pengawa Petara. Okay, ngambika kitai semua diberekatka ulih Tuhan. Arapka Tuhan sentiasa semampai begulai kitai lalu meri pengerai pengelantang ngenyauh kitai ari semua penusah enggau penguji lebih agi ba timpuh pandemik covid 19 tu. Terima kasih sereta selamat Hari Sabat nuju semua. Shalom. Selamat Hari Sabat. sereta bertemu baru kitai dalam sesi kedua. Sebedau kitai deka ninga ke khutbah iya ka dikenataika Pastor Lawrence Banyi, kitai deka besampi ungkup pemeri enggau perpuluhan iya ka diiring Saudara Kenny. Aram kitai besampi. Tuan Allah Apai kami di menua syurga, sehari tu kami temegah ati sereta begaga ulih muji sereta muliaka nama Nuan. Kami arap ke Nuan merekatka pemeri kami tu ngambika nyadi berekat, nyadi pengerai, pengelantang dalam lawang bilik kami. Pia mega baka ke diatu Apai Nuan lebih nemu agi penusah kami nyadi kami bepanggai atas Nuan. Arap ke Nuan mega mujurka semua pengawa kami sereta pemeri tu baka ngerembaika ngemesaika pengawa nuan dunya tu. Kami enda minta lebih laban Nuan agi lebih nemu kenyau ari suba diatu sereta bela maya. Kami nyerah semua tu dalam nama Yesus menjadi Juruselamat kami. Amin. Selamat Hari Sabat ngagai semua bala menyadi kitai dalam nama Jesus Kristus. Selamat kitai betemu ke pagi tu. Nyadi pagi tu aku uhh begulai enggau kitai meri jaku Tuhan ngagai kitai ke pagi tu. Awak ke tau ke bekal kitai lebih agi lebuh kitai betapi enggau pengidup baka ke kemaya hari tu. Aku mungkal enggau dua iti ayat. Ke diambi ari bup Masmur bagi 37 ayat satu ngagai tujuh dulu. Iya munyi tu dalam jaku Iban, Anang tusah ati ketegal orang ke jai. Anang ngining orang ke ngereja penyalah. Enda lama da agi sida deka lesap baka rumput, layu baka babas. Panggaika pengarap kita ba Tuhan, lalu kereja utai ti badas. Nya baru kita deka diau di menua tu lantang sereta likun. Gaga ati ke Tuhan, lalu Iya deka meri nuan utai ti dikinginka nuan. Ayat lima, Serahka pengidup nuan ngagai Tuhan, panggaika pengarap nuan ba Iya, lalu Iya deka nulung nuan. Ayat enam, Iya deka ngasuh pemadas nuan manchar baka penampak, lalu ngasuh pengelurus nuan manchar terang baka penampak tengah hari. Diau jenuh di mua Tuhan, lalu anti Iya enggau ati ti liat. Anang irau ketegal orang bukai mujur, tauka ketegal orang bejalaika pelan sida ke jai. Ayat ti kedua mega ari Masmur 37 ayat 39 enggau 40. Iya madah munyi tu, Tuhan ngelepaska orang ke lurus lalu nyaga sida lebuh penusah nyadi. Tuhan nulung sida lalu ngelepaska sida. Iya ngelepaska sida ari orang ke jai lalu nyelamatka sida laban sida belindung ba Iya. Nya ayat ke dikenang kitai pagi tu. Nyadi beberapa taun iya ke udah ngelebus tu menua kitai Malaysia bisi ngaga utai ke dikumbai sida khidmat negara ataupun national service. Tang style ngai Malaysia tu lain mimit sekeda menua bukai baka Singapore sema jaku. Lebuh sida ke lelaki manggai umur 18 taun, sida enda tau enda masuk national service nyadi sedadu selama dua taun. Di menua Amerika pin bekenya mega. Nyadi di menua Amerika din lebuh sida manggai 18 taun mesti ngerejista diri masuk ngagai khidmat negara tu nyadi sedadu. Nyadi lebuh sida iya ngisi borang udah diperesa semua macham, sida lalu diberi orang klasifikasi satu A. Nyadi berapa taun tu nya sama jaku enti nembiak nya bebini kelas iya nya tadi betukar ngagai tiga A. Nyadi enti orang nya tadi bisi penyakit mental kini tauka bisi penimpang tubuh bukai, iya pin lalu diberi klasifikasi 4F. Nyadi enggau klasifikasi 4F tu, iya nya tadi enda layak masuk nyadi sedadu. Nyadi tu nyadi di menua Amerika. Tang. Kitai beguna bisi empat iti F enti kitai tu masuk nyadi sedadu Tuhan Allah Taala. Lalu tu meh kira ke randau khutbah aku ke pagi tu iya nya empat F dalam pengarap kitai orang Kristian. Enda tau enda bisi 4F tu. Nyadi kitai nemu lebuh maya beperang enggau penyakit covid tu perintah meri tiga iti, 3C ke dulu suah disebut kitai iya ke patut diseliahka kitai, crowded places, confined, close contact lalu 3W iya ke mesti dikereja kitai selalu. Taja pin kitai udah de tuchuk dua dos, kitai mesti nitih ketiga W tu, wash, wear, worn. Pasuk jari, ngena sengkabung lalu selalu mending ke jaku padah. Nyadi ngi Tuhan tu lebih ari tiga, empat iti ngi Tuhan pagi tu. Empat iti F. Dalam pengarap kitai orang Kristian dalam jaku English. Ok, nyadi kitai berengkah enggau F keterubah. Dalam jaku English madah fret not. Dalam jaku Iban anang memut. Anang mutap, anang muchau. Pia ku reti tadi nah. Nyadi dalam English 4F, dalam Iban tau disebut kitai 4A lah. Nyadi ari ayat Masmur 37 ayat 1 disalin dalam jaku Iban tadi ku iya anang tusah. Tang ti iya sepatut iya dalam jaku English iya madah anang memut ketegal orang ke jai, anang ngining orang ke ngereja penyalah. Semua bup Masmur mandangka gaya pengidup lantang bagi orang iya ke nangi ke Tuhan, sereta nyebut pemujur orang jai ke enda lama aja. Mujur sida tang enda lama. Nyadi iya tau disimpulka kitai baka tu, Ajar Bup Kudus, Anang memut, anang irauka orang bukai, Tuhan nya Akim ti lurus. Pemutus chara deka ni, ku iya. Nya alai anang irau. Pia ko mesej iya ngagai kitai baka ke pagi tu. Anang memut, anang irau. Pengirau nya nadai ulih mutar ke penanggul sebarang penanggul kitai. Pengirau nya mega nadai ulih mayar utang kitai. Pengirau nadai ulih muai pemedis. Pengirau nadai ulih ngaga munsuh nyadi pangan. Pengirau nadai ulih ngaga utai ti salah nyadi betul. Pengirau nya bungai ke diterima orang ke nginjau ari penusah. Lalu suah penusah ke dinjau keti nya penusah ke pegila. Lalu suah penusah ke dinjau keti nya pegila enda mesti nyadi ataupun datai. Bisi siti jaku pantun ngenang chapi ke mati ketegal irau. Aaa disalin ngagai jaku Iban kurang lebih munyi tu meh. Chapi ke irau nya patut agi idup datai ke diatu enti sema iya udah nyaga nyawa diri. Iya irau ke rumput enda chukup ngapuska hari, nya alai iya makai penapat sampai pengkelan lalu mati. Ha, nya utai ke nyadi lah ari sempama nya. Bisi siti hospital ke tebilang di menua Amerika, John Hopkins Hospital. Siku dutur ke benama GC Robinson ba hospital nya madah munyi tu. Pengirau ati tu siti ari batang kebuah orang sakit ke ngujungka sida masuk sepital. Dalam pansik iya, ari 174 orang ke sakit, 140 iku sakit irau. Ari 115 Orang ke bepenyakit ba tubuh sida iya, penyakit nya bekaul terus ngagai pengirau ati. So pengirau tu tadi. Nadai ulih muai nama-nama penanggul tang sebenar iya nambah ke penanggul dalam pengidup kitai. Masuk mega penanggul ari segi pengerai. Lalu ari segi pengarap Kristian orang ke irau nya tadi, orang Kristian iya ke selalu irau. Nya ku iya siku saksi ke enda manah, enda betul. Laban ari ulah sida ke selalu irau nya, sida iya baka ke naburka mesej ke salah baka tu. Mesej nya Tuhan enda ulih mutarka penanggul aku. Iya enda chukup besai. Tauka iya besai amat tang pengarap aku mit aja ataupun mimit aja. Aku enda ulih pechayaka kuasa Iya tauka nitihka utai ti kedeka iya. Ha, nya mesej ke diberi kitai ngagai orang bukai. Enti kitai nyu tadi orang Kristian, iya ke selalu balat irau. Baka ni jalai kitai ulih madamka ati ke irau tu dah? Ha, nombor satu, kitai patut idup dalam siti hari sekesekali. Idup ke sehari tu, pia ku iya. Nyaup udah lalu kedua, kitai mega patut chakah nyaup ngelempungka penanggul orang bukai. Ya, sehari nya. Hari kitai ke nyaup ngelempung ke penanggul orang, enda berasai penanggul kitai empu. Tau nyadi lempung mega. Pia ko reti nya neh. Lalu nombor tiga, ko jaku Bup Kudus dalam Jaku Dalam bagi tiga ayat lima enggau enam, Panggaika diri ba Tuhan enggau pengabis ati nuan. Anang manggaika diri ba penemu diri empu. Awakka Tuhan seruran ngiring nuan, nya baru Iya deka nunjukka jalai ti ngena ngagai nuan. Dalam jaku English, jaku ke disalin panggaika diri ba Tuhan nya, dalam jaku English, trust in the Lord. Jaku trust nya pechaya nuan dalam Tuhan enggau pengabis ati nuan. Pia ku reti jaku nya tadi ngasuh kitai pechaya ngagai Tuhan engka nya sebaka kini enggau manggaika diri ba Tuhan. Tang nya jaku ajar Bup Kudus dikena nyaup kitai madam ke ati ke selalu irau. Ok nya F no iya keterubah. Lalu F ke nombor dua dalam jaku English fear not. Reti nya anang takut. Dalam Isaiah 41 ayat 10 madah munyi tu, Anang takut, Aku bisi enggau kita. Aku tu Allah Taala kita. Anang nejuka utai ngenakutka kita. Aku deka ngasuh kita kering lalu nulung kita. Aku deka nyaga kita lalu ngelepaska kita. Isaiah 41 ayat 10. Penakut nya kaban enggau pengirau. Seduai tu tadi sama tau ngelumpuhka tubuh kitai ataupun runding kitai. Nyadi mayuh mensia kemaya hari tu idup dibelenggu penakut. Takut ke mayuh macham utai. Ba iya dalam jaku English mayuh macham gaya penakut. Mayuh bengkah penakut. Bisi orang takut ke pemati, takut ke penyakit. Engka semua kitai takut ke penyakit lebih agi diatu covid tu nah. Bisi mega orang takut ke diri enda mujur ataupun takut ke diri tadi gagal ku jaku bahasa. Bisi mega orang takut ke diri ditinggang penyeranta. Bisi mega orang takut ke diri sunyi idup diau kediri. Bisi mega takut ke kuman igi ke mai penyakit dalam pengidup kitai. Alam jaku English, ya, tu munyi sekeda penakut. Dalam jaku English, peladophobia. Ya, nama penakut nya? Takut ke diri botak lalak. Lalu takut ke orang ke nadai buk ataupun lalak. Aerophobia, takut ke angin, takut ke ribut. Porphyrophobia, takut ke chura ungu. Chaetophobia, takut ke orang ke bebulu. Levophobia, takut ke objek ba sepiak tubuh nyelai enggau penakut tu. Graphophobia, nya orang ke takut nulis enti ba mua orang mayuh. Bisi siti agi ku iya phobophobia, takut ke diri takut. Nya penyelai penakut siti nya. Nyadi penakut tu meh munsuh besai kitai mensia semua. Iya ngeleputka kitai. Iya ngusutka kitai lalu ngaga kitai tu nyadi mit dalam pengarap. Penakut mega munsuh besai ke pengarap diri empu kitai. Dwight L. Moody madah sekeda orang tama ke serega kenu ku iya ngena dua bengkah kelas. Nyadi bisi sekeda tu tadi kelas dua, bisi keda nya kelas satu. Orang ke masuk serega ngena kelas dua ku iya, sida ke bejaku munyi munyi Raja David dalam Masmur 56 ayat 3. Lebuh aku takut, O Tuhan ti Pemadu Bekuasa, aku manggaika pengarap aku ba Nuan. Ha, nya jaku orang kelas dua. Nyadi sida ke kelas satu bejaku munyi Nabi Isaiah dalam Isaiah 12 ayat 2, Aku deka manggaika pengarap aku ba Iya lalu enda takut. I will trust in Him, ku dalam jaku English. Nyadi ngi siku tadi lebuh aku takut, baru manggaika pengarap ba Tuhan. Nyadi ngi siku tu kenu ku iya, aku deka manggaika pengarap aku ba Tuhan lalu enda takut. So kelas satu, kelas dua dalam pengidup kitai orang Kristian iya ke ni ngi nuan tauka ngi aku pagi tu. Nyadi penakut tu tadi selalu iya ngadaka pengasar ataupun pengawa kasar. Sema jaku ne ular mantuk laban takut, ukui ngetup laban mega takut, mayau ngeramak lebuh sida iya panik laban takut. Baka nya mega mensia. Ya, suah agi Laban mensia panik ketegal takut, sida iya ngujungka sida tau munuh orang. Ok, ketegal takut. Nyadi penakut nya meh nama bali antu sitan, nama ti kedua antu sitan. So sitan nama ti bali iya kedua penakut. Takut ke diri diketawaka bala pangan tauka tau ngujungka nembiak berengkah ngirup tau pun ngambi dadah nitihka bala pangan laban takut diketawa. Penakut madamka penampak dalam ati kitai. Iya ngubah orang iya ke optimis nyadi orang iya ke pesimis dalam pengidup. Nyadi ku Jesus bejaku ngagai semua utai tu, Aku, ku iya, ninggalka pemaik ba kita. Pemaik Aku diberi Aku ngagai kita. Aku ukai meri ngena chara dunya, anang tusah ati lalu anang takut. John 14 ayat 27. Dalam jaku English, Peace I leave with you, my peace I give unto you. Iya ke disalin pemaik dalam jaku Iban nya, iya nya peace dalam jaku English. Damai sejahtera ataupun ketenteraman, pengelantang dalam runding kitai. Nya diberi Jesus siti aja endur. Tang Dalam dunya tu mayuh amai macham jalai dunya deka ngulihka peace ataupun pengelantang runding ataupun pemaik nya. Dini, bisi sekeda nya ngena alkohol, arak, ngena dadah, bisi sekeda tu tadi ngena pemerindang, ke sekeda tu tadi keran ngulihka nama ke tebilang, bisi sekeda tu tadi ngulihka pemaik ataupun damai dalam runding nya ari pengawa ke dikereja. Lalu bisi mega orang tu tadi ngulihka pemaik nya ari pengaya pengeraja. Nyentuk ke bisi mega orang ka ngulihka pemaik nya di dalam pengarap ataupun agama dalam pengidup sida iya ke balat beberatka agama. Nyadi Jesus madah ngagai kitai semua pagi tu anang takut. Anang takut ke pengidup. Nama kebuah? Aku udah ngidup, aku udah nyepi, aku udah nengah pengidup lalu nadai bisi endur ke digagai nuan ke bedau ditujah aku, ku Jesus. Anang takut ke pemati. Laban aku udah mati, lalu angkat idup baru. Anang mega takut ke timpuh ke belama-lama iya. Laban dia meh endur aku diau, ku Jesus. Iya meh tipang iya ke tau dikena muai penakut ari dalam pengidup kitai. Pengarap ke sekeda aspek perangai iya. Nya meh saut ngagai penakut enggau pengirau ati kitai. Kitai enda tau enda arap ke dalam pemisi Iya, kuasa Iya, enggau jaku semaya Iya. Nyadi, iya ke numur tiga, F, faint not dalam jaku English, anang lemi semengat. Dalam buku Lukas bagi 18 ayat 1, madah munyi tu, Sida enda tau enda seruran besampi lalu enda lemi semengat. Men ought always to pray and not to faint, ko dalam jaku English. Galatia 6 ayat 3, kitai deka ngetau enti kitai enda mantul ngapa. Okay, dalam jaku English, we shall reap if we faint not. Faint. Leka jaku faint nya luput nya enti nya disalin ga jaku kitai. Tang lemi semengat ditu pin tau ga dikena kitai reti jaku nya mantul ngapa ataupun nyerah alah dalam pengidup kitai. Nya sama reti iya magang. Anang lemi semengat. Nyadi mayuh jaku Bup Kudus pasal pengepuh enggau pasal penaluk sekali ke nya pasal kitai besampi tauka pasal putus asa ataupun pasal enda mujur tauka lebuh maya kitai kena perinsa. Ko siku penginjil dulu kelia ke benama Spurgeon, Tekuyung datai meh ba bandung nuah ngerayap satu sentimeter sesekali. Noah Webster ngambi masa 36 taun endur iya nembuka dictionary dalam jaku English ke benama Webster's Dictionary. Leonardo da Vinci siku orang tukang lukis menguna masa 10 taun endur iya nero gambar The Last Supper datai ke iya suah enda ingat makai sehari-hari. Adam Clarke ngambi masa 40 taun kena nulis komentari pasal Bup Kudus. Siku penginjil ke benama William Carey tujuh taun gawa di menua Burma baru iya meda siku orang nerima Jesus Kristus. Siku orang muda ke benama William Wilberforce nyau putus asa siti malam siti dalam taun 1790-an kelia lebuh iya nyau alah sekali da agi dalam perang 10 taun ngelaban pengawa orang ke bedagang ke ulun di menua England. Maya nya orang di menua nya kelia agi balat begunaka ulun, nyadi iya tu angkat ngelaban deka ngemaduka pengawa ke ngulun pangan diri. Nyadi malam nya lelak sereta ransi iya pin muka Bup Kudus iya lalu nyilakka lambar Bup Kudus nya kin kia. Lalu enda mukai-mukai siti keretas mit labuh ari Bup Kudus iya ke lantai. Iya lalu nyapai keretas mit nya meda nya siti surat mit iya ke ditulis siku penginjil ke benama John Wesley apin lama sebedau iya ke mati. Lalu Wilberforce pin macha surat nya baru, ko jaku surat nya, Enti ukai kuasa Tuhan ke udah ngangkatka nuan. Depeda aku nadai jalai nuan ulih ngereja pengawa ke penuh mulia baka tu ngelaban penyai beulun ke mensia. Iya ke nyadi skandal pengarap besai. enggau skandal pengidup mensia di menua kitai di England tu. Enti ukai Tuhan ke udah ngangkatka nuan ngambika ngereja pengawa tu, nuan tentu deka alah laban mensia enggau laban antu. Tang, enti Tuhan bisi enggau nuan, sapa ulih ngelaban nuan? Kati semua sida nya begulai lebih kering ari Tuhan? Nya alai anang meh nuan badu ngereja pengawa manah tu. Pajuka aja ke mua dalam nama Allah Taala sereta dalam kuasa pengering Iya. Udah iya macha surat nya, ati iya pin lalu tegerak baru. Lalu ngujungka iya bendar agi ngelaban pengawa nya. Ngujungka iya mujur madamka pengawa orang iya ke beulun ke mensia di menua England kelia. Lalu ke penudi, F ke nombor empat, Forget not, anang lupa. Dalam Anang lupa ke berekat Tuhan. Dalam Masmur 88 ayat 12, kitai macha pasal dunya pemati ataupun dunya pengelupa. Ngingatka utai deka ngasuh kita baruh ati sereta beterima kasih. Enti kitai ingatka utai, enda lupa. Masmur 44 ayat 20, 21 madah, Enti kami udah badu agi nyembah Allah Taala kami, lalu besampi ngagai petara orang bansa bukai, Nuan tetap nemu nya, laban Nuan nemu resia runding kami. Reti nya, enti sida nyu badu nyembah Allah Taala, nyu enda ingatka Allah Taala agi, nyu berengkah nyembah petara bukai. Agi meh Tuhan tetap nemu lalu nemu ngibun sida iya. Bisi siti cherita da menua Amerika kelia ke dikumbai siti aja penyalah iya. Iya beberus ngeli dua kali sehari, lutur meresa iya dua kali setaun. Iya ngena kasut getah lebuh hari ujan, iya tinduk enggau jenila tebuka magang. Pemakai iya lebih mayuh agi sayur enggau buah. Iya mega bemain golf tang enda kala lebih ari 18 lubang sesekali. Iya tinduk enda kurang ari lapan jam semalam. Iya nadai kala nginsap semakau, enda ngirup ai bisa, iya enda mega ringat jampat. Iya eksesais tiap hari. Gaya pengidup iya baka ke ulih datai ba umur 100 taun. Tang meh iya mati umur 63 taun lalu deka dikuburka kena hari Rabu ke datai. Nyadi cherita pengidup iya lebuh iya parai ninggalka 18 lutur pakar, empat iti institusi pengerai, enam buah gimnasium sereta mayuh kilang ke ngeluarka macham-macham pemakai ke manahka pengerai enggau macham-macham ubat ke nambahka pengerai. Nyadi mensia tu udah ingatka semua utai tang iya udah lupa ke Tuhan. Nya meh siti penyalah ti pemadu besai. Iya udah lupa ke Tuhan. Iya idup baka dunya tu meh ke semua-mua utai ke dikemisi iya. Lalu diatu, iya udah begulai enggau semua orang bukai ke sabaka baka iya, iya ke kala nyebut jaku penyesal tu, Musin panas udah nyau lepas, maya ngetau udah mega nyau abis. Tang apin ga kami tu dilepaska tauka diselamatka. Tinggal ketegal penyalah siti. Nya alai besai amat bahaya enti kitai lupa ke pengidup spiritual ataupun pengidup pengarap ataupun kaul kitai enggau Tuhan. Laban nya aja mih utai ke beguna besai ke dikembuan kitai nyentuk ngagai maya kitai ke mati. Semua utai bukai nya nadai ulih dibai kitai ataupun ngidupka kitai. Ba taun 1923 kelia, menua Jipun dipangkaka tanah berenyang besai iya ke digelar New York Tribune maya nya pengerusak ke pemadu besai ke kala udah nyadi di dunya tu. Statistik iya munyi tu, tanah berenyang nya. Mungkur 45,000 batu besegi menua. Mangka ke lima buah bandaraya besai ke diuan lebih ari tujuh juta mensia. Semua bangunan ke tinggi ke besai di menua Yokohama runtuh megang. Tiga suku bandaraya Tokyo angus. 300,000 mensia mati lalu 2.5 juta mensia nadai agi rumah endur diau. Penyakit nyerang, penusah balat nuntung selampur menua nya baru berengkah datai semua macham bantu ari semua menua, ketebal agi datai ari menua Amerika, pemakai, gari, ubat. Pengereja pengawa ke datai mantu sida iya datai ngena beberapa buah kapal besai. The American Red Cross pin sempat ngumpul 10 juta dollar maya nya kelia kena mantu orang Jipun. Lalu sida Jipun pin balat amai beterima kasih. Lalu batang berita surat kabar di menua Jipun maya nya madah Jipun enda deka lupa. Jipun enda deka lupa. Tang meh sida iya enda disangka-sangka lupa ga. 18 taun udah nya, menua Jipun ngenyit nyerang lalu ngebom penyangkai kapal sedadu Pearl Harbor di menua Hawaii. Lalu ari serang nya tadi beratus-ratus orang Amerika mati lalu nya mega ngepunka Perang Dunya Kedua di menua kitai ditu Perang Jipun. Kati orang Jipun aja ke udah lupa ke utai ke nyadi ke udah ngidupka sida iya? Nadai jaku nya neh ya. Lama kelia Tuhan bejaku pasal bansa Israel. Dalam Jeremiah 2 ayat 32, Bala nembiak Aku udah kelalu lama enda ingatka Aku. Israel mega lupa ke Tuhan. Tuhan udah merekat Israel, tang sida udah lupa ke Iya. Bisi dulu kelia perang sivil nyadi di menua Amerika, siku jeneral ke nama Jeneral Gordon udah habis perang nya bediri minta pilih nyadi senator. Iya tu maya nya dianggap sebagai hero bujang berani wira menua udah perang nya kemari. Lalu semua orang pin ngundi ngundi iya ngambika bediri nyadi senator ke dipilih. Semina siku lelaki enggai ngundi iya ketegal bisi utai dikeringatka iya engka lebuh maya beperang suba di baruh jeneral tu. Nya ke dikeringatka iya nya alai iya enggai ngundi. Iya angkat bediri lalu enggai ngundi. Tang lebuh iya angkat bediri nya tadi, malik ngagai mua jeneral dia iya meda bisi litan besai ba mua jeneral nya. Lalu lebuh iya meda litan nya tadi iya pin lalu berasai kesal amat ati. Lalu bejaku enggau nyawa inggar ku iya, Aku enda ulih ngundi ngelaban iya. Aku nyau enda ingat ke litan nya. Enda ingat ke litan. Lebuh iya ingat diatu, iya lalu madah ke diri enda ulih ngelaban jeneral nya bediri. Nya alai nama mesej nya anang lupa ke litan telih. Malik kitai ngagai Jesus lalu anang lupa ke litan iya. Iya direjang, dirusuk ngambi ke kitai ulih diampun. Iya dipalu ngambi ke kitai ulih diberkat. Iya mati di atas regang ngambika kitai ulih diselamatka. Lebuh pengarap ngemenuhka ati kitai, kitai enda deka memut ataupun mutap ataupun muchau. Penakut kitai deka lenyau. Kitai enda deka lemi semengat lalu jampat nyerah alah. Lalu kitai mega enda mudah lupa. Kitai ngingatka pengerindu Tuhan, Iya ke deka meruan bisi dalam ati kitai enggau runding kitai. Lalu nya meh ke meri kitai pemaik, meri kitai damai sejahtera, meri ati kitai tenang lebuh kitai betapi. enggau semua macham penanggul dalam dunya kitai diatu. Nya alai ingat keh empat iti F pengarap. F keterubah fret not anang memut, F ti kedua fear not anang takut, F ti ketiga faint not anang lemi semengat lalu iya ke nombor empat F ke nombor empat forget not anang lupa. Pengidup nuan deka nyadi lebih penuh. Ati nuan deka lebih tenang sereta jenuh, lalu nuan deka enda takut napi pengidup ti deka datai. Panggaika diri nuan ba Tuhan enggau pengabis ati nuan. Anang manggaika diri ba penemu diri empu, awakka Tuhan seruran ngiring nuan nya baru Iya deka nunjukka jalai ti ngena ngagai nuan. Awakka jaku tu meh nyadika peransang, nyadika bekal, nyadika lalau pengidup kitai sehari tu enggau seterusnya. Aram kitai meri mulia puji besampi. Terima kasih Tuhan laban pagi tu Nuan udah meransang ati kami. Awakka kami manggaika diri dalam Tuhan enggau pegabis ati kami. Lalu Nuan udah besemaya deka meri kami pemaik. Deka meri ati iya ke lantang, ati ke damai sejahtera. Lebih agi lebuh maya kami betapi enggau semua macham penanggul iya ke balat ninggang semua dunya baka ke diatu. Kami nyerahka pengidup kami ngagai Nuan Tuhan. Ibun meh ulih kami. Kami besampi dalam nama Jesus Tuhan kami. Amin. Diau dalam dunya keja itu Nadai pengelantang selalu Kediri aku nunga penusah Kin ku lari ngagai Tuhan Kin ku lari, oh kin ku lari Kin ku lari ngagai Tuhan Ngiga kaban enggau aku bejalai Kin ku lari ngagai Tuhan Kaban aku manah enggau begulai Sejalai enggau sepenemu. Tang enti aku beguna Petara, kin ku lari ngagai Tuhan. Kin ku lari, oh kin ku lari, kin ku lari ngagai Tuhan. Ngiga kaban enggau aku bejalai, kin ku lari ngagai Tuhan. Tuhan Allah Taala Apai kami di surga. Kami meri mulia besai ngagai Nuan Tuhan laban hari Sabat tu kami ulih ninga jaku Nuan. Lebih agi iya ke tau meri kami peransang, iya ke nguatka pengarap kami lebuh kami betapi enggau semua macham penanggul uhh ke diatu baka penanggul ari penyakit covid iya ke balat ngelekai, iya ke balat ngenakutka semua ati kami. Tuhan terima kasih nuan udah ngibun kami selama tu ari penyakit nya. Nyadi sekali agi kami manggai kediri ba nuan munyi ku ayat tadi ngambika Tuhan meh ke ngibun kami. Kami mega manggai ke semua bala orang iya ke udah kena jangkit penyakit nya ngagai tangan Tuhan mega awak enggau kuasa nuan ke besai nuan tau negu sida iya lalu ngeraika sida iya. Beri kami ati iya ke tenang, ati iya ke lantang, ati ke penuh pemaik laban kami nemu diri dalam tangan Tuhan. Nya alai berekat meh semua bala peninga, bala kaban belayan kami pagi tu, sepanjai hari tu, sepanjai minggu ti datai. Laban semua utai tu dipinta kami dalam nama Jesus. Tuhan Juruselamat kami. Amin. Terima kasih ngagai semua ti udah nitihka sembahyang online maya Sabat tu enggau arapka kitai betemu baru ba hari enggau awak ke bukai. Tuhan merekatka kitai semua.